Permisi, selamat pagi. Pagi. Apa benar ini dengan Ibu Ayu? Iya benar. Perkenalkan, saya perawat Diaul. Saya perawat yang bertugas pada jam 7 sampai jam 12 siang nanti. Di sini saya akan melakukan batuk efektif terhadap Ibu. Terlebih dahulu saya akan menjelaskan tentang pengertian batuk efektif ya Bu. Ya silakan. Batuk efektif merupakan suatu metode batuk yang benar di mana klien dapat mengeluarkan energi dan mengeluarkan dahak secara maksimal. Baik, saya akan melakukan tindakan batuk efektif terhadap Ibu ya Bu. Ya, Mari Bu, saya bantu. Saya pasang dulu terlebih dahulu ya Bu. Ini cawan untuk dahak Ibu. Caranya, lakukan tarik nafas dalam, lalu keluarkan perlahan. Tarik nafas dalam, keluarkan lewat mulut. Yang ketiga, tarik nafas dalam, keluarkan dengan batuk. Terima Bu. Bagaimana perasaan Ibu setelah melakukan batuk efektif? sangat tenang. Baik, mari saya bantu untuk berbaring. Baik, saya telah selesai melakukan tindakan batuk efektif terhadap Ibu. Silakan Ibu beristirahat kembali. Selamat pagi. Pagi.